warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwata illa billah. Wa ba'd, kita melanjutkan bacaan kita dari ayat 213 Surah Al-Baqarah juz kedua halaman 33. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kana an-nasu ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fihi وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Bismillah. Kana an-nasu ummatan wahidatan faba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fihi ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينة بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء والله يهدي من يشاء
wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kana an-nasu ummatan wahida faba'athallahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fihi وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد وما اختلف فيه إلا الذين وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة وبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Oke, saya ulangi sekali lagi.
sambil mengoreksi bacaan-bacaan tadi. Kanan nasu ummatan wahidah. Jadi kalau mau berhenti di sini ya disukunkan dan tidak wahidat. Ya. Wahidah. Kemudian dilanjutkan faba'athallah. Tadi ada yang seolah-olah berhenti, ya, seolah-olah berhenti, tapi tidak ada jeda. Gitu. Wahidah faba'atha. Jadi kalau mau disambung wahidatan fa. Gitu. Kanan nasu ummatan wahidatan faba'athallahu an-nabiyina an-nabiyyi, ya bukan an-nabiyye. Ya. Tadi ada yang seperti itu ya, nabiyena, an-nabiyyi. فبعث النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق. Ya, jadi di ma'ahum, ya ma'ahum kalau disambung ya diperjelas dhammahnya di mim. Ya. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Ya, jadi kalau kehabisan nafas pada al-bayyinat ya bisa berhenti tapi jangan bayyinah. Ya, karena dia ta'ut ta'nis al-maftuhah bukan ta marbutah. Kalau ta bulat ya maka kita al-bayyinah. Ya, di sini karena dia jama' al-bayyinat. Ya meskipun tidak sepanjang itu ya karena kita kehabisan nafas. Ya, jadi ja'atuhumul bayyinah. Ya. Yang penting taknya ya, tak terbaca. Nanti setelah diulangi ya baru ketahuan oh tadi kehabisan nafas. Nah. Kemudian tadi ada yang membaca illallah, ya illalladzina. Jangan ya tidak tebal. Jadi semua lam itu tipis kecuali pada lam lafzul jalalah. Nah, itu pun kalau dia didahului oleh huruf yang berbaris dhammah atau fathah. Ya, baru dibaca lamnya itu tebal. Allah, ya. Seperti contohnya tadi di sini wa makhtalafa fihi illa alladzina, ya, bukan illalladzina. Sama kalau di azan juga biasa ada yang azan itu asyhadu Allah ilaha, ya. Padahal di situ bukan Allah, ya. Asyhadu alla ilaha, ya bukan Allah ilah, gitu. Allah, jadi bukan Allah. وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Ya, jadi bukan ba'yan, ya. Jadi bukan ain, ya, ghain. Baghyan bainahum. فَهَدَى اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ مِنَ الْحَقِّ بِإِذْنِهِ وَاللَّهُ يَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Jadi
pada may yasha bukan sekedar dimasukkan ya, diidghamkan, tapi idgham di gunnah, ada dengungannya ya. May yasha. Nah, jadi pada yasha ya, di sini lebih panjang ya. Kenapa? Karena mad ketemu dengan hamzah. Yasha. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ya, di sini ada yang makhrajnya sangat dekat ya, shad ya, shad dan sin. Siratin mus. Jadi bukan ila siratin mustaqim ya, shad ya, shad ya, ila siratin mustaqim. Ya. Jadi tadi ya ada beberapa ya. Yang pertama pada wahidah ya, wahidah. Nah, kalau disambung wahidatan faba'atha. Kemudian pada an-nabiyina ya. Kemudian mubasyirina wa mundzirin. Nah, kemudian wa anzala ya, nun sukun bertemu dengan zal ya. Ikhfa itu bukan sekedar disamarkan ya, tapi juga ada dengungannya. Jadi wa anzala, jadi bukan wa anzala, bukan apa namanya, izhar didengungkan ya. Jadi wa anzala la ya, wa anzala ya, lidah itu tidak rapat ke atas juga tidak ke bawah, dia mengambang ya di tengah, anzala. Nah, kemudian ma'ahumul kitab ya, tadi ada yang karena terlalu cepat ya, jadi seolah-olah tidak terbaca lemah pada mim ya, ma'ahumul kitab ya, padahal harus diperjelas ma'ahumul kitab. Nah, ma'ahumul kitab bil haqqi liyahkuma bainan nas. Ini juga sudah sering kali kita jelaskan bahwa nun bertasydid ya, apa namanya, dia sendiri ya, seperti inna ya, anna ya, yang jelas dia bertasydid, atau dia dalam satu kalimat ya, seperti di sini anna ya, annas. Nah, jadi di sini bertasydid ya, maka dia digulungkan dengungannya 2 harakat. Nah, kemudian lima ikhtalafa kha ya, makhraj kha itu jauh dari ha sebenarnya ya. Jadi sudah sering kita jelaskan ha itu paling bawah ya. Kalau ada yang mengajarkan tajwid bisa dilihat nanti di YouTube ya, menggambarkan seperti ini ya, seolah-olah ini tenggorokan, ini lidah ya. Nah, jadi paling bawah itu hamzah ha, di tengahnya aha, di atas ini ya, dekat pangkal lidah di sini ga kha ya. Jadi bukan di langit-langit kha ya, kha di belakang nih, di bawah nih, di kerongkongan paling atas nih, kha ga kha. Kemudian di atasnya sedikit itu ko ya, qaf ya, di lidah paling belakang ko ya. Kemudian di depannya sedikit ka ya, ka, jadi ko ka. Kemudian di tengah ja ya, ja ya. Nah, jadi ja ya, nah, itu makhraj. Kemudian di tepi ini ya semua, atau di pinggirnya ini ya, dua tepi lidah itu
rapat ke geraham atas itu do, ya do. Jadi bukan di depan, ya bukan di lidah depan itu do la do, ya. Jadi do, ya. Apakah dua-duanya? Ya ada orang yang bisa dua-duanya Allah, ya Allah. Ada yang sebelah saja Allah, ya Allah. Nah, kemudian di depan ini ya, di depan ini lam, la, na, ya, ta, ra, ya. Nah, kemudian di bibir ya, dua bibir ma, ya, fa apa bibir bawah ketemu dengan gigi seri, ya, fa, kemudian wa, ya, wau. Jadi ya, itu makhraj ya secara umum. Kemudian dengungan gunnah itu dari hidung, ya, dari hidung. Jadi kalau hidungnya mampet susah itu. Iya. Jadi itu apa ya sekilas tentang makharijul huruf. Kemudian ada yang di depan ini 3 itu mirip sekali ya, sa, so, ya, sa, so, ya. Kemudian ta, po, ya, ta, po. Nah, iya. Ya, jadi itu sehingga kalau yang malam Kamis itu kita memang tidak, ya dulu ketika mengeja itu tidak seperti itu, jadi ta, po, ya, lade. Yang ketika dipraktekkan di bacaan tidak ada ya, sin, sinu, soa, doa, toa, lado. Jadi ketika di apa namanya diaplikasikan susah karena memang tidak tepat pada saat mempelajarinya. Ya, saya kira itu ya. Mohon maaf lebih 3 menit. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afwu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.